당연히 갑에 어 되네 권리가게 견주면 남바다 대나 신기에 잘람 톤에 신시 난게 처럼 Więc chciałbym przywitać wszystkich mnichów i mniszki z wszystkich klasztorów z Indii, Butanu i Nepalu i wszystkich innych, którzy uczestniczą w tych naukach online. 인생 번호 양지 잘람 톤 생게 참으로 링비냐 Również przyjaciół i rodziny, które słucha przez internet. Chciałbym wszystkich pozdrowić. 다들이야 다 손주님 주보를 차려래 제가 다 Więc dzisiaj mamy 6. dzień naszych nauk. 드린지 쉬야 다지당 가장에 리제 심에 뒤로 Więc, 다 e, 리제들이야 więc 리제 dzisiaj 리제 chciałbym omówić, 리제 아니 다 리제 감에 뒤로 뒤슈심을 e, 다들 다들 리제 심에 뒤로 kontynuować to, co mówiliśmy wczoraj, o czym mówiliśmy wczoraj. Wczoraj mówiliśmy o tym, jak o tym późniejszym okresie wedyjskim i podczas tego okresu ja ten okres podzieliłem na 3 części, prawda? Czyli to było te 3 części to były 4 Wedy. To były 4 Wedy. Potem okres brahmiński i okres rozwoju filozofii. Więc wczoraj omówiliśmy 4 Wedy, pamiętacie? Natomiast dzisiaj przejdziemy do okresu brahmińskiego, do literatury brahmińskiej. Więc dzisiaj przejdziemy do tych 3, więc tak jak powiedziałem wczoraj, to tutaj te 3 główne, ten podział na te 3 części tego okresu, późniejszego okresu wedyjskiego, ten podział nie jest taką sekwencją czasową. To nie znaczy, że te 3 to nie jest tak, że że te teksty powstały w sekwencji jakiejś czasowej, tylko po prostu podzieliłem je ze względu na gatunek. Wczoraj mówiliśmy o 4 Wedach i o filozofii zawartej w nich filozofii i rytuałach. Więc mówiliśmy o pierwszej, czyli Rigwedzie, czyli najstarszej z Wed. I o tym, że z początku nie zapisywano jej, była przekazywana ustnie, nauczono się jej na pamięć, a z czasem zebrano wszystkie te części Rigwedy i spisano. Wówczas mniej więcej w tym samym czasie zebrano również pozostałe 3 Wedy. Więc po prostu, więc wygląda na to, że jakby całe Wedy powstawały przez długi czas, ale kiedy pojawiło się pismo, to zebrano je w krótkim czasie. I wówczas w czasie rozkwitu staroindyjskiej cywilizacji. Więc ten okres brahmiński jakby oczywiście wywodzi się z okresu wedyjskiego, z tej literatury wedyjskiego. Teraz przechodzimy dzisiaj do tej literatury brahmińskiej. Literatura brahmińska dzieli się też na jakby 3 rodzaje tekstów. Tak jak widać na tym slajdzie,
Pierwszym tekstem były Brahmany, 낭댕기 슝 drugim był Araniaka. Araniaka, 아라냐카 czyli 아라카 teksty mieszkańców lasu, 녜네기 슝 우바니시다사 녜네기 슝 Upanishady, 데네 녜가 셴보 기슝 따지 a następnie Kawia, czyli wielkie epopeje. 슝디 어제 도디르 슈아도스니 Więc omówimy teraz te teksty po kolei. Zaczniemy od Brahmanów. 중개베게 루유이 잠정다 안다나 시지 슝기기 낭데 롭서브 슈비미나 Więc 짱들이야 미티 수익이 zanim omówimy jakby zawartość tych tekstów, musimy poznać jakby tło historyczne i społeczne. W tym czasie ludzie mieli bardzo lubili składać ofiary, lubili wykonywać rytuały ofiarne. 아니 취진 Z czasem, w związku z tym, pojawili się ludzie, którzy chcieli się zajmować tylko tym. 취진 신경기 I stąd jakby liczba braminów zaczęła się zwiększać. 대마로 치바다 Z czasem też, jak liczba braminów zaczęła się zwiększać, to i liczba rytuałów zaczęła się zwiększać, a te rytuały stawały się coraz bardziej skomplikowane. Zaś wpływ, jakby władza Brahmanów zaczęła rosnąć. 미신다 딱 소소야 투무모임이 지금 연대로 예비시당 소수익이 예전에 셴래야 Więc ludzie, którzy wykonywali rytuały, 아니 고수 가르쳐야 그랬잖아 zaczęli się popisywać przed innymi. I sztucznie jakby dodawali różne elementy do tych rytuałów. Chcieli, aby były bardziej widowiskowe, bardziej skomplikowane i tak dalej. Więc jakby starali się jak mogli, żeby te rytuały były coraz bardziej znaczące, coraz większe, coraz bardziej skomplikowane. Więc okres, w którym na przykład powstawały Rygwedy i okres, w którym powstawały Brahmany, to były zupełnie inne okresy w historii starożytnych Indii. Za czasów Rygwedy ludzie głównie skupiali się na swojej wierze w bogów i składali im dary z serca, znaczy pod wpływem tej wiary. Natomiast za czasów władzy Braminów jakby rytuały stały się ważne same w sobie. Jakby już jakby wiara ludzi w bogów słabła, ale rytuały się robiły coraz bardziej znaczące i coraz większe. To wyglądało tak, jakby ludzie byli zainteresowani już tylko rytuałami. Tak jakby rytuał, czyli to taka zewnętrzna otoczka wiary była ważniejsza od prawdziwej wiary. Ludzie interesowali się tylko właśnie tylko tym widowiskiem, tylko tym, jak te rytuały wyglądają, jakie wrażenie robią, a nie czy wzbudzają więcej wiary. Ponieważ Brahmini to wyglądało tak, jakby ludzie praktycznie zapominali o bogach zapominali o swojej wierze, zapominali po co się to robi, zainteresowani byli tylko i wyłącznie samymi rytuałami i tym, jak są wykonywane, jak są śpiewane i tak dalej. To tak jakby cały świat to wygląda, w końcu wyglądało to tak
Jakby oni wierzyli, że cały świat jakby cały świat i całe życie na Ziemi istniało tylko dzięki temu, że istnieją jakieś rytuały. Oczywiście, ponieważ rytuały stały się dla ludzi tak ważne, te osoby, które wykonywały rytuały, jakby zyskały na znaczeniu. Rytuały zaś były coraz bardziej skomplikowane, a Brahmini zaczęli robić notatki, jak je praktykować, jak je wykonywać. E, Zapisywali różne metody, jak wykonywać te rytuały. I te teksty nazywa się dzisiaj Brahmanami. 아라주 남바 상계백에 타니에도 제주 땅입니다. 다 리지 시대 야외기 Więc gdybyśmy porównali to do tekstów buddyjskich, to tak jakby Wedy były słowami Buddy, a Brahmany to tak jakby były komentarze wyjaśniające ich znaczenie. 대달이한 리시 야외기 Cztery Wedy są jakby podstawą, są jakby rodzicami pozostałych tekstów. 딱 가져와 있지. 잠시 중 낭대로 리즈를 좀 어디 쉬입니다. 다 장부 리지게 저숑 대전 나라 Więc znaczenie Brahman, tych tekstów brahmińskich jest takie, 능수리 중에 봐. 니마다 가와다 남가다 서실라서 기술래야지. więc w Wedach bogowie byli przedstawiani jakby pewne elementy natury, tak? Słońce, księżyc, wiatr, drzewa i tak dalej. Z czasem to postrzeganie bogów się zmieniło i za czasów, kiedy powstawały już te teksty brahmińskie, bogowie zaczęli być postrzegani jako zupełnie jak ludzie, jak istoty równe ludziom. Oni już nie byli jakby manifestacją natury, ale oczywiście niektóre bogowie zaczęli się jakby przemieniać w ten taki, tak jak powiedzieliśmy, w ten taki panteistyczny obraz, czyli w takich bogów stwórców, tak jak mówiliśmy wcześniej o Prajapati czy Brahaspati, który zmienił się w Brahmę. Więc oczywiście sposób myślenia ludzi również zaczął się zmieniać, zaczął być bardziej taki złożony. I w związku z tym, jak właśnie, tak jak powiedziałem, pewni bogowie zamienili się w tych bogów stworzycieli, a inni bogowie po prostu zamienili się w istoty równe ludziom, praktycznie w istoty takie same jak ludzie. Byli jakby bardziej do nas podobni. W przeszłości bogowie byli istotami wyższymi, bardziej doskonałymi od ludzi i ich natura była również nieco bardziej złożona i jakby wyższa, lepsza. Natomiast za czasów władzy Brahminus bogowie mieli charakter dokładnie taki sam jak ludzie, byli zwyczajnymi istotami, które miały dobre cechy i złe cechy, robiły dobre rzeczy i złe rzeczy, popełniały błędy i tak dalej. To były po prostu istoty, które cały czas chciały jakiś bakszysz, tak? Chciały jakieś, jakby domagały się jakichś darów, domagały się jakichś
jakichś rytuałów i tak dalej. Były bardzo interesowne. Jest wiele historii jest na ten temat, jak właśnie jak to bogowie domagali się jakichś ofiar. Tak hipotyzując, dlaczego tak właśnie było, więc mówi się o tym, że, wcześniej bogowie byli, że wcześniej bogowie byli zbyt potężni, bo przez to, że byli zbyt potężni, zdawali się ludziom zbyt odlegli. W związku z tym ludzie przestali wierzyć, że tak odlegli, zdystansowani od nich bogowie mogą im jakkolwiek pomóc. W związku z tym zaczęli doszukiwać się takich ludzkich cech, bliższych sobie cech w bogach, co powodowało, że faktycznie byli w stanie uwierzyć, że tak, taki Bóg jest w stanie mnie zrozumieć, taki Bóg jest w stanie mi pomóc, jeżeli go odpowiednio przekupię, oczywiście. Niektórzy ludzie właśnie w buddyzmie dzisiaj teraz tak potrzebują 3 klejnoty. A 3 klejnoty są zbyt odległe dla nas, zbyt doskonałe, zbyt potężne. Więc niektórzy ludzie uważają, że nie ma sensu jakby przyjmować z nim ich schronienia, podczas gdy duchy skał, duchy gór i inne lokalne bóstwa są bliższe nam, są takie jak my, takie same jak my, wobec czego łatwiej się z nimi porozumiemy. Oni łatwiej nas zrozumieją i pomogą nam szybciej. Więc mniej więcej z takich powodów uważają niektórzy, ten stosunek do bogów w tym czasie się zmienił. Poza tym pojawili się też nowi bogowie. Na przykład w Rigvedach był taki bóg Ruda, który był takim groźnym bogiem. Był bogiem grzmotów, bogiem burzy, który był bardzo taki destrukcyjny, którego ludzie się bali, ale z czasem w literaturze brahmańskiej on się zmienił w Ishwarę. Czasami się mówi Mahashvara, Ishvara. On właśnie pojawił się właśnie w tym okresie kiedy powstawała literatura brahmańska. Później stał się jednym z 3 głównych bogów. Drugim bogiem, który się pojawił wtedy, był Mahadeva, czyli wielki Bóg. I on również pojawił się w tym czasie, pojawił się dopiero w tych brahmańskich tekstach. Po tybetańsku nazywany Dungirik. Oczywiście brahmany to nie jest jeden tekst, to jest zbiór różnych tekstów. I w jednym z nich ten Bóg Mahadeva, mówi się o nim, że jest najważniejszym, największym z bogów, a w innych brahmanach jest tożsamy z Indrą. Istnieją również dwa teksty brahmańskie, nazywane Shatapata. I w którym znajduje się, jakby zawarto wiele legend dotyczących bogów. Tam jest historia Wisznu,
którego wyrzucono z niebios. I on na wygnaniu jakby mieszkał na ziemi, albo pod ziemią, przepraszam, a później i tam, i tam, i tam on jakby przejął kontrolę nad połową ziemi, a potem z czasem przejął kontrolę nad całym wszechświatem. W innej historii mówi się, że Wisznu uzyskał największą moc, ale Indra odciął mu głowę. Coś takiego. Więc tutaj naprawdę ma się wrażenie, że niektóre z tych historii są po prostu zmyślone, że po prostu Brahmini jakby zaczęli dopisywać różne legendy, różne historii do swoje własne historie i zapisywali je właśnie w ten sposób, w tych Brahmanach. Więc w Brahmanach jest bardzo wiele takich legend. Więc, więc tutaj zastanawiano się, jak ci bogowie powstali, skąd się wzięli. Więc wyjaśniano różne historie, różne właściwości bogów, więc dopisywano dodatkowe legendy, dodatkowe historyjki, które pomogły opisać znaczenie czy też pochodzenie różnych bogów. Oczywiście nie wiemy, czy one są prawdziwe, na ile są zmyślone, skąd one się wzięły. Traktujemy je jako legendy właśnie. Nie jesteśmy w stanie teraz, nie mamy za mało czasu, żeby przejść przez wszystkie te legendy. Chciałbym skupić się na jednej z nich, która jest dobrze znana w Indiach. To jest historia Manu. To jest jakby jeden z najbardziej znanych mitów Manu. Opisano ten mit, czy tę legendę w różnoraki sposób w różnych tekstach indyjskich. Więc w Wedach mówi się o nim jako o pierwszym człowieku. Manu to znaczy człowiek. Podobną historię możemy odczytać w Starym Testamencie. To była historia Noego, Arki Noego, która jest bardzo podobna do tej legendy Manu. Więc Manu był człowiekiem. Więc pewnego dnia poszedł umyć ręce do strumienia czy też do jeziora i tam spotkał rybę. I ta ryba poprosiła, proszę, zajmij się mną. Czy możesz mnie karmić i dbać o mnie? Pewnego dnia będę dla ciebie bardzo pomocna. I Manu się zgodził i zaczął dbać o tą rybę i ją karmić i tak dalej. I ta ryba bardzo urosła. I pewnego dnia powiedziała mu, za kilka lat pojawi się wielki potop. Będzie wiele powodzi wokół. Kiedy te powodzie nadejdą, posłuchaj mnie, musisz wybudować wielką łódź.
Więc zacznij tą łódź budować już teraz, bo za kilka lat będzie ci bardzo potrzebna. Manu znowu posłuchał ryby i faktycznie wybudował wielką łódź i faktycznie zaczęły się wielkie powodzie. No i Manu miał wtedy, skorzystał ze swojej łodzi, a ryba jakby ciągnęła tą łódź i przekroczyła wielkie góry i dotarła do pewnego dużego drzewa, gdzie oni się zatrzymali, gdzie zatrzymali się z tą łodzią i czekali, aż woda opadnie. Gdy woda jakby już opadła, Manu wydostał się z łodzi i zobaczył, że wszystkie istoty utonęły. Że nie ma już nikogo, nie ma ludzi, nie ma żadnych zwierząt. Więc Manu zaczął się zastanawiać, jak teraz rasa ludzka przetrwa. Więc zaczął się modlić do bogów. I wykonywał wiele rytuałów, aby prosił bogów o pomoc. I pewnego dnia pojawiła się kobieta, która jakby wypłynęła z oceanu. Jej imię brzmiało Ila. Więc ona przybyła z oceanu i powiedziała: jeżeli złożysz mi w ofierze, nie wiem, czy dobrze zrozumiałam, jeżeli złożysz mi w ofierze, więc wówczas z ciebie powstanie wiele potomków i będziesz miał wiele zwierząt i tak dalej. Więc Manu tak postąpił i w końcu miał potomków, miał zwierzęta i w ten sposób wszyscy jesteśmy potomkami Manu. Więc wierzy się, że wszyscy jesteśmy potomkami Manu, że Manu jest tym takim pierwszym człowiekiem, z którego powstali wszyscy ludzie. Więc jak widać, ta historia jest bardzo podobna do historii Arki Noego. Podobnie jest w Chinach jest taka historia wielkiego Yu, wielkiej potopu, wielkiej powodzi. Więc wygląda na to, że w wielu częściach świata powstały te same mity na ten sam temat. Natomiast nie do końca wiemy, skąd ten mit się wziął, jakie jest źródło tej historii. Oczywiście, więc miejsca, w których te mity powstały, nie były blisko siebie. One były od siebie bardzo odległe od siebie, a mity były bardzo podobne. Czy ta historia naprawdę się wydarzyła? Jak się wydarzyła, to oczywiście trudno dzisiaj określić. Być może, że kiedyś faktycznie kiedyś nawiedziła ziemię wielka powódź. Być może, że kiedyś ludzie musieli przepłynąć ocean i tylko w niewielu z nich przetrwało i tak dalej. Tak czy inaczej, to był mit, to był jeden z najważniejszych mitów zawartych w Brahmanach.
Więc tutaj na tym obrazku znajduje się 7 wielkich mędrców na tej łodzi. A oczywiście w samej historii był tylko Manu. Więc 다 첨시熊的穷得住过 Robson 徐比米呢첨시熊的穷得住的说teraz musimy wspomnieć o filozofii, która jakby powstała na podstawie tych tekstów zawartych w Ramanach. Te filozofie nie były, te filozofie nie powstały jakby z takiego pragnienia odnalezienia prawdziwej natury. One głównie jakby rozwijały się wokół rytuałów ofiarnych i tak jakby ludzie głównie tam w nich zainteresowali się tym jakie znaczenie mogą mieć te rytuały, jakie dodatkowe znaczenie mogą mieć te rytuały, jakie dodatkowe korzyści mogą wypływać z tych rytuałów i tak dalej. Kiedy mówimy o tych ideach, które jakby wypływają z Brahmanów, więc nie można powiedzieć, że one są tak jak w Rygwedach mówiono, że wszystkie zjawiska mają tę samą naturę. To można powiedzieć, że tutaj jest jakiś element filozoficzny, głębszy element filozoficzny. Natomiast w Brahmanach nie ma tego rodzaju głębszej filozofii. Brahmany głównie skupiają się one są bardziej zwyczajne, jakby głównie skupiają się, tak jak mówiłem, na słowach, na recytacji, na logice samych rytuałów. I są do siebie bardzo podobne. Wszystkie. Niektóre z nich mogą być wyjaśnione w takim wyższym filozoficznym poziomie, można powiedzieć. Natomiast większość z nich jest taka dość zwyczajna. Praktycznie wszystkie są bardzo do siebie podobne. Niemiecki uczony Deussen, którego już wcześniej wspominałem, powiedział, że Brahmany zawierają wiele historii, ale tak naprawdę jest ich tylko kilka. Znaczy i to tak faktycznie wygląda, że tak naprawdę wiele z tych historii jakby są powtórzeniem innej historii, jakby powtarza te same idee filozoficzne, które zawarte są tylko tak naprawdę w kilku z nich. Tylko kilka z tych historii ma jakieś większe znaczenie. Tylko kilka z nich się wyróżnia. Więc to było takie podsumowanie
Brahmanów, więc wygląda na to, że teraz byłoby dobrze zrobić pół godziny przerwy i wracamy za pół godziny. 大城西熊给囊下边个得住光，大地下边搁不得搞什么不是来。现在大堂屋的眼等于放在书本那些，不然 Więc mówiąc o filozofii, która była obecna w Brahmanach, ponieważ Brahmany były głównie stworzone wyjaśniały głównie rytuały, więc nie ma tam zbyt wiele filozofii. Ale pojawiła się tam jedna ważna kwestia, którą jest idea samsary, koncept samsary. 他的城西熊些可多了这，俺理解了年内个熊啥些了吧？年内个熊啥的些用的啥呢？俺呢，搞啥的？Przepraszam, tutaj, wygląda na to, że w Upanishadach pojawił się koncept samsary. Natomiast przed Upanishadami ludzie zaczęli się zastanawiać właśnie zaczęli się zainteresować jakby koncepcją tego, co będzie się działo z nami po śmierci i tak dalej. O kontynuacji narodzin i śmierci. Oczywiście w buddyzmie samsara i nirvana to są jedne z najważniejszych konceptów, tak? Prawda? Natomiast w okresie wedyjskim termin samsara pojawił się po raz pierwszy. To ten termin nie był aż tak głęboki, o takim głębokim znaczeniu, on nie miał takiego głębokiego znaczenia jak w buddyzmie. To było po prostu powtarzanie się czegoś w koło, w pewnym cyklu, pewien cykl. Samsara wówczas oznaczała pewien cykl. Wówczas nie zastanawiano się nad przyszłymi odrodzeniami. A nawet jeżeli zastanawiano się głębiej nad tym, co czeka nas po śmierci, to wierzono, że ludzie odradzają się po prostu w krainie bogów. Po prostu odradzają się w tym samym miejscu, w którym mieszkają bogowie. I tak samo ludzie wierzyli, że ich przodkowie właśnie tam się odrodzili i że tam cieszą się wiecznym szczęściem. Więc wówczas jeszcze nie było tej koncepcji, że odradzamy się wielokrotnie, że samsara jest kołem narodzin i śmierci. I że możemy się odrodzić w różnych formach. Więc wówczas tak tego nie postrzegano. Potem dopiero rozwinęła się większa myśl filozoficzna na temat tego właśnie, jak wygląda życie po śmierci. I dopiero wtedy zaczęto się zastanawiać, czy to przypadkiem nie jest taka niekończąca się podróż z jednego życia do drugiego, kolejnego i tak dalej, że samsara jest również takim cyklem narodzin i śmierci następujących po sobie. Więc mówiąc krótko, więc samsara jako cykl narodzin i śmierci
Pojawiła się w Upanishadach, więc w kolejnym tekście. I od tego czasu, kiedy mówi się o tym dopiero właśnie w Upanishadach, i od tego czasu ludzie w Indach zaczęli wierzyć w samsarę, jako cykl narodzin i śmierci. 열의 삼바지기 이시지 종합이 말했어. 다나신 코아사기 엔 Więc kiedy pojawiła się już kiedy pojawiła się ta właśnie idea samsary, to ona bardzo, bardzo silnie zaczęła wpływać na całą myśl filozoficzną w Indiach. Wszyscy chcieli się, wszyscy rozprawiali i głęboko zastanawiali się nad samsarą, nad naturą samsary, nad niekończącym się cyklem narodzin i śmierci. Dlatego później, i oczywiście później, kiedy nastąpił okres buddyjski, samsara stała się jakby głównym tematem jakby całej religii, tak? To znaczy wszystko zaczyna się, wszystko robi się po to, by wyzwolić się z samsary, więc jest ona centralnym punktem całej tej religii. Więc kiedy jakby koncepcja samsary się w ogóle narodziła w czasie? Nie ma odpowiedzi na ten temat, że nigdy żadni naukowcy nie są w stanie stwierdzić, kiedy dokładnie to nastąpiło. Wiemy tylko, że koncepcja samsary pojawiła się w Upanishadach. Nie ma o niej mowy w Rigvedach. W Rigvedach nie zastanawiano się nad życiem po śmierci, nie zastanawiano się nad sensem życia. Wówczas zastanawiano się tylko nad samym życiem i relacjami pomiędzy ludźmi a naturą i bogami. Natomiast nawet jeżeli istniało takie jakby poczucie samsary, to musiało być to tylko jakby takie nasienie tej koncepcji. To musiał być tylko zaczątek tej koncepcji. On nie był nigdy rozwijany. A już na pewno nie istniała żadna filozofia wokół tego. Więc kiedy w Upanishadach zaczęto rozwijać koncepcję samsary, całą filozofię wokół samsary. Więc kiedy pisano Upanishady, to opisano już ją jakby, ta koncepcja pojawia się i towarzyszy jej cała myśl filozoficzna, cały głębszy rozwój filozoficzny, więc wygląda na to, że sama koncepcja samsary musiała się pojawić już wcześniej, ponieważ kiedy pisano Upanishady, była ona już bardzo głęboko rozwinięta. Pojawiają się całe objaśnienia jej dotyczące. Jakby cały głęboki pogląd dotyczący samsary jest tam opisany. Więc sama koncepcja, czyli świadomość istnienia samsary musiała się pojawić gdzieś tam wcześniej.
더즈디 멍시 당보디 디디 수체 되네 년내 슝슝의 겁이야 되네 코와스하기 Więc najprawdopodobniej ta jakby sama koncepcja samsary zaczęła się już pojawiać podczas tworzenia Brahmanów. 되네 다들이 디고리아 시그데 제수비세 망부시라 쇼모자 다 되네 디제리아다 낭댕기 슝사야 된 거를 쉬나 Później opowiem o tym więcej. Teraz chciałbym przejść do grupy tekstów, które nazywane są Aryanakami. To była kolejna ważna grupa tekstów wedyjskich. Aranayaka w sanskrycie jest określana jako Aryanaka, zaś Gendun Cepel nazwał je Nakden, czyli teksty leśne, teksty z lasu. Wygląda na to, że pewni starsi bramini oraz ludzie z kasty kszatriów udawali się w pewnym momencie życia do różnych odosobnionych miejsc, zazwyczaj w lesie. I tam oni nie posiadali tych wszystkich potrzebnych składników do wykonywania rytuałów, więc ich praktyka duchowa polegała głównie na pracy z umysłem, czyli wówczas to oznaczało rozmyślania filozoficzne, kontemplacje filozoficzne. I one jakby zaczęły zastępować rytuały Brahminów. I z czasem zrodziła się cała tradycja tego rodzaju kontemplacji i w odosobnieniu, w leśnym odosobnieniu. Brahmini głównie skupiali się na wykonywaniu różnych rytuałów w domach czy też w świątyniach. Natomiast Aryanaki były recytowane i były kontemplowane w odosobnionych miejscach, w leśnym odosobnieniu. I one pojawiły się później, to był jakby najpóźniejszy cykl brahmińskich tekstów. I nie ma, i one też, jest ich stosunkowo w porównaniu do innych tekstów wedyjskich, tych ksiąg jest bardzo mało. Ten zbiór jest dość niewielki. Dalej musimy przejść do Upanishad. 다 년내 슝고 디 중주 담보텔이야 년내 슝디 중주 칸데스 라비미나 Więc jaki jest kontekst powstania Upanishad? W pewnym momencie ludzie w tym czasie jakby oddali odpowiedzialność za wykonywanie różnych rytuałów ofiarnych kapłanom, czyli brahminom. I w związku z tym musieli się ich słuchać. Musieli słuchać ich często mało bezstronnych słów. Brahmini stali się coraz bardziej potężni i wpływowi. Często opowiadali tylko o poglądach, które im odpowiadały, które ich wzmacniały. A ludzie, ponieważ oddali brahminom taką władzę, musieli ich teraz słuchać.
To tak, i w pewnym momencie ludzie zaczęli się jakby orientować, e, że jakby sama esencja tych rytuałów zaczęła się zaczęła słabnąć. Że same rytuały przestały mieć, jakby straciły swój sens, straciły swoją siłę życiową, że zaczęły, że były po prostu puste, stały się puste, pustymi widowiskami, rytuałami. Między wielu ludzi, którzy, pośród, szczególnie w kaście kszatriyów, było bardzo dużo wykształconych, mądrych ludzi, którzy odsuwali się od braminów, to znaczy pozwalali braminom robić to, co robili, te wszystkie rytuały, ale z drugiej strony, e, potajemnie również zaczęli studiować własną filozofię i dokonywali własnych badań filozoficznych i zaczęli się zwracać bardziej w stronę swojego wnętrza, umysłu. Po prostu oni uważali, że rytuały przestają być użyteczne, zaczęli wątpić w ich skuteczność, w ich sens. Oczywiście przez długi czas ukrywali te swoje podejrzenia i wątpliwości, nie wyrażali ich jawnie. Ale sami bardzo często interesowali się, zastanawiali się nad tym, czym jest sens życia, jaka jest, e, jak powstaje świat, kim jestem i tak dalej. Co się ze mną stanie w przyszłości. Więc ci ludzie bardzo często zadawali sobie tego rodzaju pytania i szukali odpowiedzi. I w ten sposób powoli zaczęła się rozwijać myśl filozoficzna w Indiach. Oczywiście niektórzy bramini, mimo swojej dumy, niektórzy bramini również zaczynali się interesować tego rodzaju tematami. Ci tacy bardziej postępowi bramini. Więc oni bardzo często zbierali się razem właśnie z tymi kszatriyami, by wspólnie studiować filozofię, by wspólnie dyskutować na te tematy. W ten sposób właśnie rozwinęła się wielka tradycja filozoficzna w Indiach, zapisywana właśnie w Upanishadach. Znaczy Upanishady stały się takim zbiorem tekstów filozoficznych, które tworzyły się również w określonym w przedziale czasu, nie wszystkie naraz, tylko ich zbiór poszerzał się z czasem i on był takim świeżą gałęzią filozofii, która nagle zrodziła się właśnie w tym bardzo późnym już okresie wedyjskim. Ciężko powiedzieć nawet, czy to można nazwać filozofią. Można powiedzieć o tym, jak pojawia się filozofia. Filozofia tak naprawdę zaczyna się od zwątpienia, tak? Od podejrzeń, od wątpliwości, od zadawania pytań, od sięgania głębiej w siebie. Kiedy zaczynamy mieć te wątpliwości, kiedy zaczynają się pojawiać te nowe pytania, wówczas zaczynamy szukać odpowiedzi. Zaczynamy się pytać, ja, przepraszam, więc kim jest ten ja? Kim jest ta jaźń? Kim ja jestem? Najpierw musi się pojawić wątpliwość, musi się pojawić pytanie, tak? Bez tej wątpliwości bez takich wątpliwości nikt nie zacząłby szukać nowych odpowiedzi.
to jakby to zwątpienie, ta wątpiąca myśl zdradza taką intencję, i potrzebę, aby odnaleźć odpowiedź. Nie znajdywali tej odpowiedzi w rytuałach u Braminów, bo oni tylko wykonywali te rytuały ofiarne, nic więcej. I zdawało się, że te rytuały jakby nie przynoszą żadnych skutków, żadnych pożytków. I w ten sposób jakby pojawiło się coraz więcej wątpliwości, coraz więcej podejrzeń i zaczęto szukać odpowiedzi gdzie indziej. Bramini tak naprawdę nie zajmowali się filozofią, oni chcieli utrzymywać swoją religię, tak? Chcieli utrzymywać swoje rytuały i zwyczaje składania ofiar. Bramini byli tak zajęci, wykonywali rytuałami, że tak naprawdę nie zastanawiali się nad sensem tych rytuałów, nie zastanawiali się już nad sensem tekstów wedyjskich, nad filozofią zawartą w tekstach wedyjskich, o której mówiliśmy zresztą wcześniej. Oni nawet nie mieli na to czasu, więc kto się zaczął nad tym zastanawiać? Właśnie ludzie z kasty kszatriyów. I trzeba podkreślić, że właśnie na przykład pomiędzy nimi na przykład był król Vidya Charana, więc pod wpływem tego króla, który ta filozofia, z jego wsparciem filozofia zaczęła się rozwijać jakby pośród członków tej kasty bardzo, bardzo mocno. Oni wszyscy między sobą dyskutowali, debatowali, rozmawiali ze sobą na te tematy. I w związku z tym jakby te wszystkie myśli oczywiście wpływały na te wszystkie dysputy wpływały na rozwój myśli filozoficznej. Więc później nastąpił właśnie taka era filozofii staroindyjskiej. Kiedy później po tym okresie filozofii staroindyjskiej pojawił się okres buddyjski i dżinistyczny. I trzeba pamiętać, że przecież buddyzm narodził się również w kaście kszatriyów. Dżinizm również narodził się w kaście kszatriyów. Więc te nurty filozoficzne czy religie nie zrodziły się z braminów, czyli kapłanów w owym czasie. Prawda? Gdyż ci kapłani, bramini byli głównie zainteresowani kontynuowaniem swojej religii i swoich rytuałów. Oni nie byli zainteresowani tym, aby pójść głębiej, aby zastanawiać się nad jakby kontemplować różne tematy filozoficzne. To kszatrijowie się zaczęli tym interesować i w związku z tym kolejne jakby nurty religijne wyłoniły się właśnie z członków, po raz pierwszy pośród członków tej kasty. Więc Upanishady, tak jak powiedziałem, jakby były zbierane, tworzyły się przez wiele, wiele wieków. Istnieje wiele Upanishad sprzed tysięcznego wieku przed naszą erą i były zbierane aż do 1000 roku
naszej ery. Czyli X wieku przed naszą erą do X wieku naszej ery. Więc razem istnieje 100 tekstów Upanishad. Niektóre z nich nawet były komponowane już po najeździe muzułmanów na Indię. Oczywiście nie wszystkie teksty filozoficzne Indii należą do Upanishad. Bardzo trudno określić, jak te Upanishady powstawały w czasie. Ciężko wskazać daty powstania tej Upanishady czy innej Upanishady. Mówi się, że jakieś 13-17 z nich są bardzo, bardzo stare, a reszta z nich należy do tej kategorii nowszych czy też młodszych Upanishad. Przepraszam, teraz jest mowa o 200 tekstach, 200 tomach. Więc Upanishady to są tak naprawdę zbiór tekstów, są jakby sercem starożytnej indyjskiej filozofii. Jeżeli chcemy poznać indyjską filozofię, to czytamy właśnie, to ten tekst właśnie powinniśmy poznawać, studiować. Oczywiście to nie jest jeden zunifikowany tekst, to jest po prostu zbiór różnych rozważań filozoficznych, różnych wielu różni indyjscy uczeni, różni indyjscy filozofowie spisywali swoje poglądy, swoje punkty widzenia i te wszystkie teksty zostały zebrane w jeden zbiór. Można się zastanawiać, co znaczy Upanishada, to słowo. To słowo tak naprawdę jest zlepkiem 3 słów. Upa to jest pierwsze słowo, ni to jest drugie słowo i shat to jest trzecie słowo. Upa, ni, shat. One razem znaczą siedzieć blisko, czy też siedzieć naprzeciwko siebie. Europejscy uczeni mówią, że shat, to ostatnie słowo jest jakby najważniejsze, jest tutaj kluczowe. Ale indyjscy uczeni nie zgadzają się z takim poglądem. Ale jest to dobre, Myślę jednak, że z punktu widzenia językowego wyjaśnienie europejskich uczeni jest właściwe, gdyż kiedy spojrzymy na to słowo siat, to ono się pojawia również w różnych innych, na przykład parishad, samshad i zawsze oznacza czyli gdzie tak czy inaczej to słowo oznacza to, że uczeń i mistrz siedzieli naprzeciwko siebie i siedzieli bardzo blisko siebie, dzięki czemu mogli przekazywać sobie myśli, które należało zachować w tajemnicy. Chodzi o to, że musieli siedzieć blisko naprzeciwko siebie, żeby nikt inny ich nie słyszał, kiedy o tym mówią.
Więc to były takie tajemne teksty przekazywane w taki bardzo, w bardzo sekretny sposób. Na przykład, kiedy uczeń i nauczyciel nie mieszkali w tym samym miejscu, to nie można było przekazać tych nauk temu uczniowi. Nawet na przykład można było przekazać tylko najstarszemu synowi, a nie pozostałym. Nie można było przekazać tego uczniowi, który jest taki niesforny, nie słucha się u nauczyciela i tak dalej. Upaniszady też nazywa się Rahasya, czyli tajemnica. Czyli Rahasya znaczy tajemnica, tak. Albo Guya Adesha, czyli tajemny rytuał. Czy też Paramam Guya, czyli najwyższa tajemnica, największa tajemnica i tak dalej, i tak dalej. One to są jakby kolejne nazwy na Upaniszady. Tak czy inaczej chodziło o słowa, o idee, które były przekazywane w sekrecie. I tego rodzaju teksty właśnie zebrano w Upaniszadach. Te teksty, filozofia zawarta w tych tekstach była przekazywana tylko specjalnym, najlepszym uczniom. Filozofia jest bardzo skomplikowana, bardzo złożona. Teraz opowiemy sobie o ideach filozoficznych zawartych w Upaniszadach. Więc tak jak wspomniałem, głównym tematem Upanishad są właśnie wywody, rozprawy filozoficzne. Więc one jakby przedstawiają owoce ludzkich dociekań dotyczących ostatecznej natury wszystkiego, ostatecznej mądrości i w poszukiwaniu prawdy. Więc można powiedzieć, że można je podzielić na dwie części. Tak łatwiej będzie je zrozumieć. Więc pierwsze wywody dotyczą filozofii natury świata, a drugie filozofii ostatecznego owocu. Można powiedzieć, że była to taka eschatologia indyjska. Pierwsza część dotyczy właśnie takiego świata, zasad działania świata. One są jakby podstawą całej filozofii. W Upaniszadach mówi się, że wszystkie zjawiska Upaniszady jakby wyjaśniają zależność pomiędzy wszystkimi zjawiskami a Bogiem, czyli Brahmą. Na przykład niektóre mówią o tym, że wszystkie zjawiska wypływają z Brahmy i wracają do Brahmy. Oczywiście tutaj, kiedy mówimy Brahma, to nie mówimy o tych bogach, którzy później stali się tacy, upodobnili się do ludzi, tylko Brahma to, tak jak powiedziałem, stał się tym takim jednym z bogów bardziej panteistycznym, czyli
Czyli to była, Brahma był takim, był ostateczną naturą. Brahma był naturą rzeczy, naturą wszystkiego. Ponieważ wszystko wyłania się z tej natury, czy jak z darmaty, więc musi zależność jakoś, więc tak jak mówiono, że wszystko wypływa z Brahmy i wszystko później wraca do Brahmy. To jest tak jak mamy podstawową naturę, darmatę, z której wszystko się wyłania, że darmata jest jakby podstawą wszystkich zjawisk, tak? Więc chodzi o to, że wszystko co widzimy, wszystko, czego słyszymy, czego doświadczamy, wszystko, co ma zapach, smak i tak dalej. Więc jakby odpowiadamy sobie na pytanie, jak te wszystkie zjawiska powstały, skąd one się wzięły. Więc myślimy sobie, że wszystkie te zjawiska musiały wziąć się z jednego podstawowego źródła i to źródło nazwano Brahmą. Potem zaczęto go nazywać Bogiem. Potem zaś zaczęto uczłowieczać tego Boga znowu. Czyli zaczęto mu przypisywać jakieś cechy ciała, że wygląda tak, a nie inaczej i tak dalej. Więc wszystkie zjawiska wyłaniały się z Brahmy, z tego głównego źródła, a potem wracały do niego. To jest tak naprawdę dość rozwinięty sposób myślenia, dość rozwinięta filozofia. To jest tak jak ludzie mówią o wielkim wybuchu, że na początku wszechświat wyłonił się z wielkiego wybuchu. Więc ta filozofia indyjska jest jakby głębsza. Zanim Więc ludzie w podobny sposób dość głęboko, tak naprawdę te ich rozważania szły bardzo głęboko. Oni jakby widzieli, że źródłem, że naturą Brahmy jest świadomość. Mówili, że jego naturą jest, że naturą Brahmy jest świadomość, że to nie jest nic, żadna materialna istota, że jego naturą jest świadomość, a jego formą jest światło. Więc w zasadzie on jest jakby samą naturą wszystkiego. A z drugiej strony mówiono, że naturą Brahmy jest pustość. Ponieważ jest źródłem ponieważ jego naturą jest pustość, więc tak naprawdę w sposób nieograniczony może przenikać wszystko, może być wszystkim. Więc tak naprawdę Brahma był poza wszelkimi konceptami, poza wszelkimi pojęciami. Potem ludzie zaczęli się zastanawiać nad tym, że Brahma przenika też nas,
Więc kiedy spojrzymy, kim jestem ja, zaczynamy się zastanawiać, kim ja jestem, czym jest to ja, ponieważ i nie możemy znaleźć tam niczego, co można by było konkretnie wskazać, więc ludzie zaczęli mówić, że naszą naturą jest Brahma. On również nas przenika, my również pojawiamy się z tego samego źródła, prawda? Więc naszą podstawową naturą jest Brahma. Więc przez to mówiono, że moim wewnętrznym ja jest właśnie Brahma, tak to określano. I mówiono też o tym, że Brahma jest bardziej subtelny, jest mniejszy niż ziarenko ryżu, a z drugiej strony jest większy niż cała Ziemia, wszechświat i przestrzeń nieba. Tak to określono w Upanishadach. Może muszę uważać, bo zaraz się okaże, że jestem hinduistą. To wszystko brzmi bardzo znajomo. XVIII czy też XIX-wieczny japoński uczony Junjiro Takakusu mówił, że ta filozofia, tą filozofię można podzielać. On nauczał sanskrytu na uniwersytecie w Tokio i studiował filozofię indyjską. Takakusu Junjiro. On mówił, że całą tą filozofię można podzielić na te rozprawy, które mówiły o tym, czym wszystkie zjawiska są i jak one powstają. Więc najpierw bada się naturę wszystkiego. Ludzie zastanawiali się nad tym, jaka jest natura wszystkich rzeczy, co jest podstawą, co jest źródłem wszystkich zjawisk. I jakby badali ten temat, szukali odpowiedzi. Kiedy tak szukali, to szukali na zewnątrz. Szukali i tam na zewnątrz nie mogli niczego znaleźć. Więc jak nie mogli niczego znaleźć, to w końcu znaleźli atmana, czyli jaźń. Ponieważ nie mogli niczego znaleźć na zewnątrz, zaczęli szukać wewnątrz siebie. Zaczęli się też pytać, kim ja jestem, skąd my się wzięliśmy. Zamiast zastanawiać się, czym jest czym są te domy, czym są te drzewa i tak dalej, te zjawiska przecież są nieskończone. Więc nie możemy w ten sposób odpowiedzieć sobie na źródło, czym jest źródło wszystkich zjawisk, badając każde zjawisko po kolei, bo tych zjawisk jest bez liku. Więc ludzie powoli zaczęli się zastanawiać nad tym, kim ja jestem. Skąd ja się wziąłem? Zaczęli patrzeć, zaglądać do swego wnętrza. Więc to jest jakby esencja Upanishad, tego rodzaju dyskursy, teksty na ten temat. Podobnie w buddyzmie mamy bardzo skomplikowane, niekończące się dyskusje na temat ja i pustości i tak dalej. Podobnie w Upanishadach przedstawia się tego rodzaju dyskursy, pytania, odpowiedzi, badanie natury zjawisk i badanie natury jaźni i tak dalej.
Więc 학과디 ngakzares więc zanim zrozumiemy, zanim odkryjemy naturę wszystkich zjawisk, musimy rozpocząć od Atmana, od tej jaźni i, i wyrobić sobie jakiś pogląd na temat tego, czym ta jaźń jest. Ogólnie filozofie są bardzo skomplikowane, ale na takim podstawowym poziomie one wszystkie sprowadzają się do szukania, do odkrywania, czym jest ja. Filozofia nie powinna nigdy polegać na tym, że przyjmujemy, co inni mówią, przyjmujemy poglądy innych. Zawsze powinna jakby być być praktyczna i trzeba samemu odkrywać i zastanawiać się nad tym, czym jest ja. I jaka jest natura tego ja, a potem dalej jaka jest natura wszystkich zjawisk. Więc teraz kolejną jakby częścią tych rozważań filozoficznych było to, jak zjawiska się pojawiają, jak one powstają, tak? Czyli to wszystko, co widzimy, słyszymy, smakujemy i tak dalej, to wszystko, czego doświadczamy w świecie zewnętrznym, jak to powstaje, skąd to się bierze? Dlaczego te zjawiska powstają? Dlaczego ludzie cierpią? Dlaczego ludzie odczuwają szczęście? Jak te wszystkie rzeczy powstają? Skąd się biorą? Więc to wszystko nazywamy poglądami, czy też rozprawami na temat tego, jak zjawiska się pojawiają, czy przejawiają. Więc i Upaniszady zawierają zbiór różnych odpowiedzi na ten temat. Niektóre z nich mówią, że wszystko jest umysłem. To jest jakby jeden zbiór Upanishad, tak? Jedna tradycja Upanishad mówi o tym, że wszystko jest umysłem. Więc Brahma jest uniwersalnym, takim podstawowym elementem, umysłem. On jest takim jakby umysłem wszechświata, tak? Jest kosmicznym umysłem, który wszystko przenika, z którego wszystko powstaje. Więc to musi być ogromny umysł. I w tym olbrzymim, kosmicznym umyśle pojawiają się wszystkie zjawiska. Więc takie wyjaśnienie jest przedstawione również w sutrze Avatamsaka oraz w filozofii tylko umysł, w szkole tylko umysł. Te przedstawienia w tych tekstach, w tej sutry i szkoły tylko umysł są bardzo podobne do myśli zawartych w tych Upanishadach. Więc tak jak mówiłem, Brahma jest z natury świadomością, tak? Jest czystą świadomością, która przenika wszystkie zjawiska. Jest to taki kosmiczna świadomość, kosmiczny umysł. To bardzo ważny element, żeby zrozumić. Naukowcy teraz mówią o wielkim wybuchu, tak? O tym, że od tego jakby rozpoczął się tworzenie świata. Albo kiedy mówimy o fizyce kwantowej, to mówi się o tym, że nawet najmniejsze cząstki atomów
mogą mieć świadomość, mogą się zmieniać. Więc jest to bardzo ważne, aby to jest dość ciekawe i ważne, aby zrozumieć. Następną tradycją w Upanishadach, następnym jakby zbiorem Upanishad, następny zbiór Upanishad mówi o tym, że istnieje wszechogarniające bóstwo, wszechogarniający Bóg, czyli że Brahma jest Bogiem, i którego jest jego natura jest prawdziwa, on ma prawdziwą jaźń, istnieje w prawdziwy sposób. Natomiast jego przejawienia są, natomiast postrzegamy go tylko poprzez zjawiska. Czyli to jakby tutaj mówi się w Upanishadach, że wszystko jest Brahmą, tak? I to jakby przypomina ten przykład oceanu i fal na oceanie, tak? Że jakby my tak naprawdę nie widzimy oceanu, widzimy tylko falę, widzimy tylko tą powierzchniową jakby warstwę przejawienia oceanu. I podobnie tutaj mówi się, że Brahma jest jednym wielkim Bogiem, ale my go postrzegamy tylko poprzez to przejawienia, tylko poprzez zjawiska. Kolejnym, trzecim poglądem opisywanym w Upanishadach ten trzeci pogląd mówi o tym, że wszystkie zjawiska mają określone charakterystyki, określone przymioty, określone charakterystyki. A Brahma jest jakby takim Bogiem, który nad nimi wszystkimi panuje, czyli Brahma określa to, jak zjawiska istnieją, w jaki sposób się przejawiają. Czyli te Upanishady mówią o tym, że wszystkie zjawiska wyłoniły się z Brahmy, więc nastąpił taki podział pomiędzy Brahmą i zjawiskami, więc jakby Brahma najpierw stworzył te zjawiska, a potem nadał tym zjawiskom zupełnie osobne charakterystyki, zupełnie osobne cechy. Więc wszystkie zjawiska wyłoniły się z Brahmy, ale ostatecznie mają inny charakter. Ich natura w związku z tym jest w pewnym sensie podobna, ale inna już. Istnieje różnica pomiędzy nimi. Jest taka Upanishada, która się nazywa Svetasvatara. W niej która mówi o tym, że wszystkie zjawiska pojawiły się w wyniku nieświadomości, czy też ignorancji, że one się wyłoniły z ignorancji Brahmy, czyli avidhi, czyli ta Upanishada mówi, że Brahma ma dwie części. Jedna jest świadoma, a druga jest nieświadoma. Jedna jest wiedząca, a druga posiada wiedzę, a druga posiada ignorancję. Więc zjawiska powstały z tej nieświadomej i pełnej ignorancji części Brahmy. Więc tutaj jakby podobne to jest do takiej buddyjskiego jakby poglądu, że wszystkie zjawiska mają pewne cechy tymczasowe, pewne naddane
że natura Buddy jest w gruncie rzeczy czysta i trwała i wiedząca i tak dalej. Natomiast przejawienia są pełne tymczasowych zaciemnień, nieświadomości, prawda? Jeżeli mówimy, że wszystkie zjawiska powstały z jednego źródła, z Dharmaty, to tego rodzaju stwierdzenie jakby rodzi wiele wątpliwości, wiele dodatkowych pytań i nie ma jednego sposobu odpowiedzi na to pytanie. Później zrodziła się duży nurt filozoficzny i filozofii i logiki, który wyjaśniał dokładnie odpowiadał dokładnie na te pytania. Więc tak jak powiedziałam, chodzi głównie o to, że Upaniszady opisują naturę świata, naturę zjawisk. Później będę mówił o... Jutro jest dzień wolny, a pojutrze będziemy mówili o tym, jak zjawiska powstają. Chodzi o to, że w tym czasie, w starożytnych Indiach, bo inteligencja ludzi osiągnęła dość wysoki poziom i ich sposób myślenia był bardzo już złożony. Byli w stanie rozwinąć bardzo wysoki poziom myśli filozoficznej. Wiele z tych myśli filozoficznych jest bardzo podobna do późniejszych myśli buddyjskich, do późniejszych filozofii buddyjskich. Szczególnie w czasach, kiedy powstawały Upaniszady. Te myśli buddyjskiej, te myśli filozoficzne były bardzo zbliżone do buddyjskich. Ale z drugiej strony, właśnie dzięki temu buddyzm był w stanie się pojawić pomiędzy nimi. Buddha sam był również bardzo inteligentnym człowiekiem. Urodził się w Indiach w czasach, kiedy tego rodzaju myśli, tego rodzaju filozofie już zaczęły się pojawiać, już zaczęły być omawiane, dyskutowane. I fakt, że on mógł przedstawić pewne filozoficzne, pewne poglądy nie już z teoretycznego, logicznego punktu widzenia, ale z punktu widzenia jego autentycznego doświadczenia. On mógł to zrobić właśnie dlatego, że już był grunt do tego przygotowany. Dzięki temu Buddha był w stanie nauczać dharmy, której doświadczył. Gdyby ludzie nie byli do tego przygotowani, gdyby nie byli w stanie myśleć na tym poziomie, na takim subtelnym poziomie, na tak głębokim poziomie, można by było raczej powiedzieć, to myśl buddyjska, nauki Buddy nie dotarłyby do nich, oni nie byliby w stanie ich w ogóle zrozumieć. Nie byliby w stanie ich przyjąć. Buddha, gdyby Buddha przyszedł w innym czasie i powiedział, że nie ma żadnego Boga,
że nie ma żadnego Boga, że wszystko powstaje za sprawą współzależnego powstawania, no to praktycznie groziłaby mu śmierć. Nikt by nie przyjąłby jego słów, nikt by tego nie przyjął. Budda pojawił się w określonym momencie, w którym ludzie już byli przygotowani na jego słowa, już byli przygotowani na jego doświadczenie. Tego rodzaju głębokie przemyślenia, głębokie kontemplacje, głębokie dyskusje już były w Indiach praktykowane, już były tam obecne. Inną rzeczą, którą musimy dobrze rozumieć, jest to, że gdy Buddha pojawił się na świecie, nie było myśli buddyjskiej, nie było buddyzmu. Mówi się, że buddyzm jest bardzo głęboki, tak? Bardzo dogłębny. Kiedy Buddha pojawił się na świecie, to na początku to nie było żadnego buddyzmu, nie było żadnych buddystów, prawda? On musiał zacząć od zera, od niczego. Musiał jakoś dotrzeć do ludzi, prawda? I to nie było proste. Ponieważ Buddha był dużo bardziej inteligentny, dużo mądrzejszy od ludzi w swoim otoczeniu, więc ludzie z jego kasty, inni kszatrijowie, którzy zajmowali się filozofią, jakby byli w stanie dotrzeć jego wielkość. Oni byli w stanie stwierdzić i dostrzec to, że jego sposób rozumienia, widzenia świata jest faktycznie doskonalszy od tego, o czym oni do tej pory rozmawiali. Dzięki temu Buddha był w stanie wpłynąć na tak wielką liczbę ludzi, miał tylu naśladowców z różnych kast, tak? Później podążali za nimi ludzie bogatsi i biedniejsi z różnych kast, z różnych jakby kast o różnym wykształceniu i oni wszyscy byli w stanie zrozumieć to, co Buddha miał im do przekazania i zaczęli go wspierać i zaczęli rozumieć i przyjmować te myśli, które on im przekazywał. Później bardzo ważne jest też rozumieć, że ludzie, którzy nie są buddystami, bardzo często mówimy o niebuddystach, tak? To byli ci wszyscy rishi i czatri i tak dalej, ci wszyscy niebuddyści, którzy pojawiali się jakby w czasach Buddy. I trzeba pamiętać, że to byli bardzo wykształceni ludzie. To byli bardzo, bardzo zaawansowani filozofowie, o bardzo inteligentni i mądrzy ludzie. Być może to nawet byli bodhisattwowie. Więc kiedy mówimy o wcześniejszych przedbuddyjskiej cywilizacji myśli indyjskiej, one były dość mocno zainwestowane. Teraz nazywamy ich ekstremistami, czy też być może, że postrzegamy tych ludzi błędnie, bo tak naprawdę
Bo tak naprawdę to byli dość zaawansowani myśliciele, dość głęboko myślący ludzie. Powinniśmy lepiej zrozumieć i nam być może inaczej na nich patrzeć w ten sposób lepiej zrozumiemy środowisko, w jakim rozwijał się buddyzm, w jakim znalazł się Buddha. 蒙西，真正也不几个团呢，那么上个月确实还是全部人马到呗。但挺上没看些几个， Więc Buddha pojawił się w sytuacji, gdzie myśl filozoficzna rozwijała się już setki, tysiące lat i znalazła się w pełnym rozkwicie. Musimy zrozumienie jakby tego obrazu, tego kontekstu jest bardzo ważne. 他这个他接了呀，忙的接了些球的，这当也忙不学过，是根本都。 Więc myślę, że później będziemy więcej na ten temat mogli. Będę mógł więcej na ten temat powiedzieć później. Jutro jest dzień wolny, a pojutrze będziemy kontynuować wykłady. Będziemy mówili o okresie rozwoju filozofii i o początkach buddyzmu. Więc prawie przez 2 tygodnie mówiłem o Wedach, więc nie wiem, kiedy skończę te nauki. Kiedy dojdziemy do tej Vajrayany? Niektórzy się zastanawiają, on ciągle mówi o tych Wedach, kiedy zacznie wreszcie mówić o tej Vajrayanie? Więc teraz muszę szybko przejść do epoki początków buddyzmu. Myślę, skoro już zapowiedzieliśmy, że to będą nauki o pochodzeniu Vajrayany, to muszę w końcu dojść do tej Vajrayany jakoś któregoś dnia. To inaczej będę po prostu nauczał przez 2 miesiące. Ale mam wrażenie, że te wszystkie tematy, które teraz omówiliśmy, są głęboko powiązane z Vajrayaną i teraz przejdziemy do tego, jak buddyzm zaczął się rozwijać i dopiero potem możemy przejść do Vajrayany. Nie ma innego sposobu. Więc jeżeli nie przejdziemy tych wstępnych rozważań, to później byłoby nam trudniej, więc musimy je przejść.